Qasigiannguanut Aasiannullu innaallagissamik pilersuisussamik Qasigiannguit eqqaani erngup nukinganik nukissiorfiliortoqarnissaa Nuup eqqaanilu erngup nukinganik nukissiorfimmik alliliinissaq Naalakkersuisunit suliniutigineqarpoq. Unalu suliniuk tullinnguuttoq naammassineqarpat taava oqarsinnaalissuugut minguittumik ikummateqarnikkut kiassarneqarnikkullu 90 procenti angullugu innuttaasunik pilersuinerput ingerlapparput. Aamma Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut atatillugu assiliinermik ilinniartinneqartut pillugit Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi. Danskit isumaginninnermut kiisalu nunamut namminermi pissutsinut ministeriat Astrid Krag Nuummut ulluni makkunani tikeraarpoq. Taassuma nunatsinni isumaginninnikkut ajornartorsiutinut naalagaaffiup 80 millionit koruuninik suli ikiorsiissuteqarnissaanut Folketingimi issiaqatini taperseeqquniarpai. Astrid Krag nunatsinnut aappassaanik tikeraarpoq. Tamatumuuna isumaginninnermut ministeritut siullermeerluni tikeraarluni. Tasiilami isumaginninnikkut pissutsinut ilungersunartunut qallunaat naalagaaffiata ikiorsiissutai 5,3 millionit koruunit qanittukkut tunniunneqartut ikiorsiissutigineqartut aallarniutaannaasut taassuma oqaatigaa. Og derfor vil vi igangsætte et fælles Taamaammat suliassaqarfiit akimorlugit piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu suleqatigiittussanik pilersitsissaagut. Taakkununngalu 80 million koruuninik aningaasaliinissamut Folketingimi taperserneqarnissarput neriuutigaarput. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimasut ikiorserneqarnissaannut suleqatigiinnissamut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pilersaarusioqatigiinnissaq Astrid Kragip tikeraarneranut peqqutaavoq. Isumaginninnikkullu unammillernartut pingasoqiusanngorlugit suliniutigineqarnissaat isumaginninnermut naalakkersuisorlu Martha Abelsen siunniuppaat. Det ene handler om de børn, der bliver udsat. Siulleq tassaavoq meeqqat kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimasut ikiorserneqarnissaat. Tullertut kannguttaatsuliortartut iliuuseqarfigineqarnissaannut tunngavoq. Kannguttaatsuliorfigitissimasummi ingerlatitseqqinnissaat ilimanaateqartarpoq. Pingajuattullu pitsaaliuinissaq pineqarpoq, qanoq ililluta ajornartorsiutit qaangersinnaanerigut qitiutinneqassalluni. Suleqatigiissitut taakkuninnga suliaqartut suliniutissanut periusissanik siunnersuutissaminnik 2020-mi ukiup siulliup affaata ingerlanerani tunniussisussaapput. Isumaginninnermut naalakkersuisut taakkua marluk tusagassiortunik aqagu sisamanngornermi katersortitsissapput. Uummannami erngup uuliamik mingutsinneqarnerata paasineraniit ullut 19-it qaangiuttullu imeq kiisami uuliaqarunnaartoq Nukissiorfiit maanna nalunaarutigaat. Imeqarfimmi uuliaqarnerani misissuinerit maanna ullut arfineq-aappassaani uuliamik akoqanngillat, taamaalilluni Uummannap imermik avataaniit pilersorneqarnissaa pisariaaruppoq. Ja, jamen det er jo den rigtig gode nyhed, at der nu er rent vand. Imeqarfiup mingoqarunnaaqqinneraa nutaarsiassatsialaavoq. Imermik maanna assartueqqilersinnaalerpugut, tankersuallillu aamma qanoq iliuuseqarfigilersinnaallugit. Tankersuit salinneqaqqaassapput imermillu mingoqanngitsumik immerneqarlutik. Taamaattumik illuni tankersuaqarfiusuni ulluinnaat aallarteqqissinnaalerpaat. Saniatigullu aalisarnermut tunngatillugu imermik annertunerujussuarmik assartuiffigisinnaanngorpagut. Meget mere vand end det, som vi har kunnet hidtil. Illunut kuuinnartunut imilinnut imermik tunioraasinnaaneq killeqarallartoq Nukissiorfinniit aamma oqaatigaat. Erngummik aqqutaat uuliaarutsinniarlugit salilluarneqaqqaassapput. Imeqarfik Uummannamiittoq uuliamik akoqarunnaaraluartoq erngup aqqutai suli salinneqartariaqarmata angerlarsimaffinni imeq kuuinnartoq suli imerneqaqqusaanngitsoq Nukissiorfiup erseqqissaatigaa. Taamaattumik taakkunani imeq uffarnermut, erruinermut, eqqiaanermullu suli aamma atoqqusaanngilaq. Uummannamiiginnassaagut. Uummannarmiut erngup mingutsinneqarnerata nalaani imermik Ikerasammiit Aasianniillu ilaatigut pajuttorneqartarput. Taamaalillunilu illoqarfimmi tankersuarniit 1000 literimik imaqartunit imertartariaqartarlutik. Imerli taanna kajorujullunilu siorartaqartoq innuttaasut ilaasa imertartillutik naammattoorpaat. Susanne Kvist Nielsenip tankersuarmut imertariartilluni imeq kajorujuttuinnaasoq ippassaani naammattoorpaa. Ilua sorujuinnaasoq kajortukujussuit qaqortut soorlulumi aalasut soorlu taamatut saniit angalaarlutik tamaani. Susanne Kvist Nielsenip Nukissiorfiit ornilluit imeq tankersuarmeersoq takutikkiartorlugu ippassaani ullaagaa tunniukkiartorpaa. Nukissiorfimmiilli kaffefilterimut saniinaqquneqarpoq. Nerpaam kaffefilterimut kueriarlugu atorsinnaanngipput. Kisianni ila una taama saneqartigisoq, errorsuigissalluguluunniit nakernanngilaq errorsinermulluunniit atussallugu. Nukissiorfiit imermik avataaniit pisariaqartitsiunnaarlutik ullaaq manna nalunaarutigaat. Taamaakkaluartoq Ikerasammi slangi imertarnermut atorneqartartoq aalisakkeriviup nioqqaavianiittoq naammattoorneqarpoq. Talittarfiup oqaani aalisakkanik nioqqaavimmiit qaanginnaaniippoq. Isumaqarpunga slangi taamaattoq, taamani inunnik atugassiassatut imertartuutigissallugu tulluanngitsoq. Tassa Uummannami tankersuit assigiinngitsuni innuttaasut assigiinngitsunik misigisaqarfigaat. Susanne Kvist Nielsenillu Nukissiorfiit ippassaq akissutaat naammaginngilluinnarpaa. Kusanaalaarpoq taamatut atugaqarluni, taamatut imatullu akineqarluni kaffefilterimut kuutseriarlugu imissatut atorsinnaavarsi. Taannartaa akissutaa tigusinnaanngilara uanga Nukissiorfiup. Erngup mingutsinneqarsimanerani imeritinneqartut kajorujullutillu mingunnerat Nukissiorfiit ilungersunartutut isigaat. Vi er blevet gjort opmærksom på, at Innuttaasunit paasitinneqarpugut imertartarfimmi mingoqarsimasoq, tamanna ilungersunartutut isigaarput. Paasinialerparpullu susoqarpiarsimanersoq. Ajunngitsortaalu tassaavoq Ikerasanniit imermik pilersuisariaarukkatta. Kisianni soorunami ilungersunartutut isigaarput, tassami arlaatigut Ikerasanni imeq ajorsimappat innuttaasut illersortariaqaratsigit. Vi skal beskytte, så det er klart, den følger vi helt til dørs. Innuttaasut kuuinnartumik imillit qaqugu nalinginnarmik angerlarsimaffimminni imermik atuisinnaalernissaat nalunarpoq. Nukissiorfiit maanna erngup aqqutai silikkaat Nukissiorfiullu nittartagaani erngup uuliaqasusarmut misileraanerit takuneqarsinnaasut erseqqissaatigaat. Uummannami aalisartorpassuit isertitassaraluatut annaasatik taarserneqarnissaat pillugit Sillimmasiisarfitsik aqqutigalugu Nukissiorfiit Sillimmasiisarfiannut saaffiginnissasut Nukissiorfiit oqaatigaat. Sillimmasiisarfiilli marluusut KNR-imiit paasiniaaffiginerata takutippaa isertitassaraluit taamaaliornikkut utertinneqarsinnaanissaat ajornakusuussasoq. Tamatumunngalu tunngatillugu Nukissiorfiit ima qisuariaateqarpoq. Aalisartut suliffeqarfiillu annaasaqarsimasut taarsiivigineqarnissaannut tunngatillugu tamakkiisumik akisinnaanngilagut. Suliassat tamarmik allatut isikkoqarput ataasiakkaarlugillu suliarineqassallutik. Taamaattumik tamanut atuuttumik nalunaaruteqarsinnaanngilagut. Nukissiorfimmi tusagassiuutinut attaveqatigiinnermullu siunnersorti Heidi Møller Isaksen oqarpoq. Kalaaleq 22-nik ukiulik Jyllandimi Kaarupip timmisartoqarfiata eqqaani biilinit aporneqarluni ataasinngormat toquvoq. Biilinik apuisoq suli naninneqanngimmat politiit qimaasup videoliarineqarnera saqqummersippaat. Una biili kingulleq piusat 206-itut angissuseqartoq saavatigullu aserorneqarsimasoq qasertuunngikkuni qasertumik sølvimik qalipaatilik politiit ujaarivaat. Tassungalu takunnissimasut politiinut attaveqaqquneqarput. Videoliami varevogni qaqortoq uani videomi siulliulluni ingerlasoq takunnittuusimasinnaammat aamma ujaarineqarpoq. Biilimik apuisoq apuinermi kingorna avannamut Viborgip tungaanukarpoq. Ippassaq ilanngutassiarput pillugu erseqqissaassuteqalaassaagut. Tassami aalisartut sillimmasiisarfiit aqqutigalugit Nukissiorfimmut taarsiiffigineqarsinnaanngitsut Kalaallit Forsikringimiit naqissuseraat oqaatigaarput. Kalaallit Forsikringili taamannaqqinnaaq akissuteqanngilaq. Aalisartut taarsiiffigeqqugunik taamaaliorsinnaasut, kisianni taamaaliussagunik piumasaqaatitik uppernarsartariaqaraat, tassanngaanniit oqarput. Kisianni suliat ilarussuuttuusarmata taarsiiffigineqassanersut maanna oqaatigineqarsinnaanngilaq. Kalaallit Forsikringimiit erseqqissaapput. Kukkusumik paasissutissiinerput ajuusaarutigaarput. Qasigiannguanut Aasiannullu innaallagissamik pilersuisussamik Qasigiannguit eqqaani erngup nukinganik nukissiorfiliortoqarnissaa Nuup eqqaanilu erngup nukinganik nukissiorfimmik alliliinissaq Naalakkersuisunit suliniutigineqarpoq. Erngup nukinga atorlugu nukissiorfiliornissanut pilersaarutit tulliuttut pillugit. Uani Qasigiannguit Aasiallu pilersorneq. Nukissiuteqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane tusagassiortunik ippassaq katersortitsivoq. Tassa erngup nukinganik nukissiorfiit nunatsinni annertusarneqarnissaat aamma nalitungaatsiartoq, soorunami inuiaqatigiit ilisimasariaqarmassuk maanngaanniit katersuutsitsineq ingerlapparput. Qasigiannguit eqqaani erngup nukinga atorlugu innaallagissiorfiliornissaq Nuullu eqqaani allilerineq ataatsikkut ingerlanneqassappata tamanna 3 milliarder koruuninik akeqartussaassaaq. Ukiulli 22 ingerlanneranni nunatta karsianut iluaqutaalersinnaasoq Naalakkersuisut isumaqarput. Taakku ataatsikkut ingerlanneqarpata sinneqartoorneq 200 millionit sinnerlugit ukiut 22 ingerlaneranni naammassineqarsinnaasutut isikkoqarluni. Qasigiannguit eqqaani erngup nukinga atorlugu kisimi innaallagissiorfiliortoqassagaluarpat tamanna ukiuni 22-ni nunatta karsiata 217 millioner koruuninik annaasaqaatigissagaa naatsorsuutigineqarpoq. Nuullu eqqaani nukissiorfimmik allilerineq 465 millioner koruuninik iluanaaruteqarfiussangatinneqarluni. Taamaammat ataatsikkut sanaartorneqarnissaat Naalakkersuisut Inatsisartunut siunnersuusiaraat. Aningaasalersueriaatsit assigiinngitsut arfinillit siunnersuummik ilaatippagut, aamma taamaammat Inatsisartut qanoq ingerlaqqinnissaannik oqarnissaa apeqqutaajumaarpoq, imaassinnaavoq ukiut marluk qaangiuppata taanna suli aallartissinnaasoq. Nunarput tamaat isigalugu nukissiuutit uuliamik atuinngitsut atorlugit innaallagissamik pilersuineq maannakkut 70 procentiuvoq. Taamaammat suliniutit iluatsissasut Naalakkersuisut neriuutigaat. Unalu suliniuk tullinnguuttoq naammassineqarpat taava oqarsinnaalissuugut minguittumik ikummateqarnikkut kiassarneqarnikkullu 90 procenti angullugu innuttaasunut pilersuinerput ingerlapparput. Qasigiannguit eqqaani erngup nukinganik nukissiorfiliorneq, Nuullu eqqaani nukissiorfimmik allilerineq, nunanut allanut aningaasanik attartornikkut aningaasalersorneqarsinnaasoq eqqarsaatersuutinut aamma ilaatinneqarpoq. Tysklandip kangiani illoqarfimmi Hallemi juutit naalagiartarfiata eqqaani ullumi aallaasersortoqarpoq. Hallemi inuit marluk toqutaapput illoqarfimmilu innuttaasut 240.000-it missaanniittut isersimaannarnissaat politiinit uallimut kajumissaarutigineqarpoq. Aallaasersortoqarnerata saniatigut qaartartoq igeriuttagaq juutit iliveqarfianut miloriunneqarsimasoq aviisi Bild allappoq. Inuk ataaseq politiinit tigusaavoq. Arlaleriarluni igittoqarsimavoq, pinerlussimasutullu pasisat biilerlutik qimaasimasut politiit Twitterikkut paasissutissiipput. Police, open up! Angutit 13-it ikiaroornartunik 50 tonsinik Tuluit Nunaannut anngiortumik eqqussuisimasutut pasisat Tuluit Nunaanni politiinit tigusarineqarput. Suleqatigiillutik ikiaroornartulerisut aatsaat taama amerlatigisut politiinit paasineqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Tuluit Nunaanni Hollandimilu suliffeqarfiit atorlugit kokaininik, heroininik aamma cannabisinik eqqussuisimasutut pasineqarput. Ikiaroornartut arsaarinnissutigineqartut Hollandimiit lastbiilit atorlugit anngiortumik eqqussorneqarsimapput. Lastbiilinut naatitanik juicinillu assartuisunut toqqorlugit ikiaroornartut qaammatini 18-ini eqqussorneqarsimasut AP allappoq. Sri Lankami aatsaat taama amerlatigisut præsidentinngorniunnissamut sassarput. Qinigassanngortikkusuttut ataasinngormat pisortatigoortumik allatsipput. Sri Lankamilu præsidentimut qaammatip tulliani qinersinissamut 35 qinigassanngortittut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Illersornissamut qullersaasimasut Sri Lankamilu nuannarineqarluartup Gotabaya Rajapaksap qinersinermi ajugaanissaa ilimagineqarpoq. We want to create, Inuit piginnaasaasa ineriartorteqqinnissaannut pilersaarusiorneq aallaavigalugu nuna pigissaartoq pilersikkusupparput. Development program. Sri Lankap præsidentia Maithripala Sirisena qinigassanngorteqqinngilaa. Meeqqat Nuummi meeqqat atuarfiini atuartut assiliinermik sungiusarlutik assiliisartut sisamat nunatsinnit, Sverigemit, Frankrigimit kiisalu Thailandimeersut peqatigalugit ullumi pikkorissarput. Tamanna Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut atatillugu Sverigemit assiliisartumit aaqqissuussaavoq. Meeqqallu assiliivimmik misileeqatigaagut. Assiliinermik sungiusarnerminni meeqqat angerlarsimaffimminnut eqqaanarisartik assilisartussaavaat, Thailandimiunillu siuaasaqartup Ninip imaq assileqattaarpaa. Thailandimi kiattuugami. Taava sissaqaqattaarami ilaa. Taava aamma ilisarnaalaarluni imaattoq Thailandimi qanoq innertoq assiliivik. Assiliinermik pikkorissartut ilagaat Sisimiuni najugaqarsimasoq, taassuma Sisimiunut eqqaanartitani assilivai. Soorlu sissamut aneertaqattakammagiippassuulluta. Taavalu qaqqakujuit sisoraralluta. Lifti pigigaluarakku taava aputeqannginnami suli taava sussaaginnarakkit. Taavalu ilaa Sisimiuni illut nutaanngiusakkamik. Taakkua ujarleeraluarami kisianni illunnassanngilanga nutaanngitsunik. Navarana 11-nik ukioqarpoq pikkorissaqataalu Emilia aamma 11-nik ukiulik allaalaartunik assiliisimavoq. Jeg har taget billeder af vandet. Nalunnermik angalaarnermillu nuannarisaqarama imaq assilillattaavara. Taannaannaanngilarli. Og jeg har taget meget billeder. Putsut aamma assileqattaarpakka timmisartorneq nuannarigakku. Angerlarsimaffimmut eqqaanartitaannik assiliinermi aaqqissuussisoq Sverigeminngaanneerpoq, taanna Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut pikkorissaajartorpoq, unalu takusinnaasarput sananikuuaa. Been designing this and built Ilusilersornikuuara sanaartorlugu maangalu festivalimut saqqummiukkiartorlugu. Sverigemeersoq Home to You-mik taasaminik suliniuteqarpoq, assilisallu taakkua nittartakkamut iliorarneqarsinnaapput. Or where people share their view on home. Kalaallit Nunaannit Europamiillu angerlarsimaffinnut tunngasunik avitseqatigiittarput. Emilia assiliinermik nuannarisaqareersoq ullumikkut ilikkagaqarluarpoq. Jeg har lært sådan nye teknikker til Assigiinngitsutigut assiliisoqarsinnaasoq ilikkarpara kammattaarlungalu. Emilialu siunissami assiliisarusulluni takorluugaqalereerpoq. Jeg tænker mig sådan at tage rundt i verden. Nunanut allanut angalaarlunga seqernup tarrilernera assilisarusullugu takorluugaqarpunga. Assiliinermik pikkorissartut assilisaat Nunatta Atuagaateqarfiani tallimanngorpat arfininngorpallu saqqummiunneqassapput. Oqaatigisinnaavarpullu oktoberip ulluisa arfineq-aappaanniit 13-iata tungaanut Nuuk Nordisk Kulturfestivalertoqarmat. Festivalimi pisussat assigiinngitsut nuuknordisk.gl-imi takuneqarsinnaapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaasitsissutigissavara Oqalliffik unnummut nalunaaqutaq qulingiluat qeqqanut aallakaatinneqassammat, tamassi unnussiorluarisi.